Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala kulli halin wa ala kulli nikmah. Summa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina bahri syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati Al-Mukarram panjenenganipun Kiai Jabur sekeluarga putra putri sedaya ugi sedaya santri sekaligus keluarga besar pesantren Mambaul Ulum. Boten ketinggalan panjenengan-panjenengan piantun-piantun sae, masyarakat desa mriki, masyarakat daerah Kabupaten Malang, dan yang pasti panjenengan-panjenengan penderek Semaan Al-Quran, pengamati kulhofilin, bolo-bolo panitia pelaksana pejuang Jantiku Mantabah Kakum daerah Malang menika. Dalam hal ini Al-Mukarram Yai Syihabuddin, Bapak Aan dan kawan-kawan, ugi poro penghafal Quran, ugi ingkang kedah kawula sebat putra kinasih Yai Syaiful Bari. Nuwun sewu, nyuwun pangapunten kawula damel kopiah putih boten keranten nyaingi Yai Jabur, ananging ingkang leres kopiah hitam kula ketinggalan. Ngertosipun bilih kawula mboten beto kopiah hitam, sampun dumugi peken Gondang Legi. Akhiripun mendadak mundhut kopiah wonten ing peken Gondang Legi, pados ingkang hitam nomor sedasa mubeng sak kecamatan Gondang Legi mboten nenten. Alhamdulillah, lajeng terpaksa pangapunten ngagum kopiah putih ngoten mawon niku nomor 9 kirang pas kalian sirah kula. Alhamdulillah, aisunipun kawula sungkan artosipun menawi Yai Jabur niku kan estu kiai ngagem kopiah putih ngoten nggih pas lan pantes. Lek kados kula kan kiai-kiainan ngoten lho nggih. Kiai-kiainan ananging nggih ketimbang boten damel blas, boten langkung mugi-mugi pipanggihan kita ing dalu menika, ing dinten menika sareng-sareng yuk sowan Yai Jabur acara Semaan Al-Quran di Kulhofil kados biasanipun menika beto barokah ingkang ageng, beto manfaat ingkang ageng. Panjenengan pun Yai Jabur mugi-mugi dipun paring kegiatan lahir batin, dipun paringi sehat, diparingi panjang umur, barokah, manfaat, husnul khotimah. Nuwun sewu Bapak Ibu, kita ini sebenarnya masih banyak tugas-tugas dari Allah. Kita ini masih banyak garapan-garapan PR dari Allah. Urutan pertama, masing-masing pastilah disibukkan di dalam menata ekonomi. Ini bisa dikatakan urutan nomor setunggal, menata ekonomi.
manusia rela berbuat apa saja agar bisa hidup. Langkah apapun ditempuh, yang penting mereka bisa hidup. Lalu kita ini punya tugas menata ibadah kita sendiri, menata akhlak budi pekerti kita sendiri. Ya Allah, dan kita ditakdir hidup di akhir zaman seperti ini. Survei membuktikan, mempraktekkan istiqomah taat pada Allah di zaman yang modern ini tidak semudah membalikkan telapak tangan. Lalu kita ini semakin lama tidak semakin mudah. Tapi kita ini digerogoti oleh perjalanan usia. Semakin tua, semakin tua, semakin tua. Dan kalau kita sudah sampai pada batas waktu, kita akan kemana lagi? Kita akan kemana lagi? Tubuh digerogoti oleh penyakit-penyakit karena usia yang sudah udur. Tubuh kita digerogoti oleh penyakit-penyakit. Masya Allah. Dan bila tiba saatnya, semisal kita oleh keluarga dibawa ke rumah sakit, dibawa ke rumah sakit, 1, 2, 3 hari di rumah sakit, Allah berkehendak kehidupan kita berakhir, keluarga kita menangis karena kehilangan kita. Tetangga berkumpul, semua pada berbisik, kapan jenazah datang? Teman-teman juga datang takziah untuk kita. Mereka juga menanyakan kapan jenazahnya dikubur. Bisa dikatakan mereka tidak lagi menyebut nama kita. Mereka tidak lagi menyebut nama kita. Itu urutan pertama. Kedua, kita yang punya anak, nuhun sewu Bapak Ibu, kita yang punya anak, punya tugas yang juga tidak ringan, mendidik, membesarkan anak-anak kita yang hidup di zaman modern ini agar terwujud solih dan solihah. Ini juga tidak semudah membalikkan telapak tangan. Saya ulangi lagi, bagi kita yang punya anak, punya tugas dari Allah mewujudkan agar mereka itu terwujud waladun sholihun. Ini tidak mudah. Pramila kalau selalu matur nggih, monggo anak-anak kita niki kita sekolahaken, kita pondokaken. Orang tuanya derek somaan Al-Quran, derek dikul hafilin, sekaligus nirakati anak-anake. Niki penting sangat Bapak Ibu. Semisal dengan niku semisal nyuwun penjelasan, nuwun sewu Gus, kenapa anak itu harus solih-solih dan solihah? Jenengan kula aturi pirsa. Tidak hanya menghantar anak-anak kita semisal sukses dunianya, menjadi pedagang, menjadi pengusaha, menjadi guru, menjadi polisi, dan lain-lain. Oh, tidak hanya itu. Tapi yang paling inti, nuhun sewu Bapak Ibu, kalau kita sudah menjadi penghuni kubur, insya Allah,
Kalau orang tua sudah menjadi penghuni kubur, dan kalau kita mau jujur, amaliyah kita yang pas-pasan, dosa yang menumpuk sepanjang masa, akankah teman kita mendoakan kita, matehai kita? Mustahil. Begitu kita menjadi penghuni kubur, teman-teman sudah pasti melupakan kita. Begitu juga dengan tetangga. Nonsen kalau mereka itu mendoakan matehai kita, paling hanya sebatas di saat pas tahlilan kemawon. Harapan kita cuma satu, orang tua menjadi penghuni kubur, anak-anak kita. Harapan cuma ini saja. Anak-anak kita yang dikatakan solih dan solihah, puncak tertinggi adalah mereka itu berakhlak baik, berbudi pekerti mulia, dan tekun ibadahnya, dan selalu mendoakan orang tuanya, dan selalu menghadiahi orang tua dengan istighfar dan fatihahnya. Ini yang paling inti. Pramila, mugi-mugi barokahipun somaan Al-Quran di kulhofilin, anak-anak kita sing terlanjur lahir wonten ing zaman modern iki dengan kun fayakunnya, anak-anak kita terwujudlah waladun sholihun fi akhir zaman, solih solihah, dados anak ingkang beneh cara basanipun Jawi, dados anak-anak ingkang binyang remen dongaane tiyang sepah, dados anak ingkang remen tansah nyuwunaken ngapura dhateng Allah atas dosa-dosa orang tuanya. Oh nyuwun sewu, kalau kenembe antawis kalih minggu acara di Kulhofilin wonten ing daerah Pekanbaru, wonten ing daerah Riau, wonten ing Batam. Di sana saya ditanyain salah satu kiai, maaf kiai, saya amati panjenengan di dalam Maidatul Hasanah, di dalam berceramah, hampir tidak pernah mengajak jamaah itu untuk tertawa, hampir tidak pernah mengajak jamaah untuk guyon. Faham jenengan nggih? Saya amati jenengan selalu serius di dalam berceramah. Kulo jawab, begini kiai, memang di Indonesia ini beraneka ragam para pejuang agama di dalam berdakwah. Ada yang pengajian yang sebagian besar hanya mengajak guyon jamaahnya. Tapi saya punya prinsip. Saya hanya ingat ketika Sayyidina Umar sedang berjalan pinanggih sekelompok pemuda yang sedang tertawa-tawa. Lajeng dipun celaki kalih Sayyidina Umar sarana dawuh, hei anak-anak muda, apa yang engkau tertawakan di dunia ini? Seandainya engkau tahu apa yang akan terjadi pada dirimu, seandainya engkau tahu masa depanmu nanti, napa malih kan dalam rangka ngeholi piantun-piantun sepuh, milih saking ngeholi garwanipun Yai Jabur, sepuh-sepuh sanesipun. Tidak pantaslah kalau kita ini tertawa di acara yang sakral ini. Lan malih nyuwun sewu nggih Bapak Ibu nggih. Kula wangsuli malih. Kalau kita ini sudah tua, badan digrogoti oleh penyakit, sohi sambir wala tajal dakirul maut, kematian
pasti akan datang menghampiri dirimu. Kita akan kemana lagi? Pramila, kesimpulan pun ngaten Bapak Ibu nggih. Monggo kula panjenengan wancinipun salat nggih salat. Wancinipun ngaji nggih ngaji. Wancinipun nyambut damel nggih nyambut damel. Wancinipun guyon nggih guyon. Wancinipun dolan HP nggih dolanan HP. Sampun ngantos kita itu gesang namung guyon, gesang namung dolanan HP. Ratusan kali saya haturkan di mana-mana acara mantaba ini. Kita ini terlanjur oleh Allah ditakdir menjadi manusia. Sedangkan Sayyidina Abu Bakar pernah dawuh pada sahabat Bilal, muadzin pada zaman Rasulullah, hei sahabat Bilal, seandainya Allah memberiku pilihan, aku pilih menjadi hewan atau binatang ketimbang menjadi manusia. Niki monggo kita cermati. Ngantos kaget sahabat Bilal nalika dipun dawuhi kalian Sayyidina Abu Bakar niki. Lajeng tanglet. Lah napa alasan panjenengan Sayyidina Abu kok dawuh mekaten? Monggo niki dados renungan kita sedaya. Ngeten dawuhipun Sayyidina Abu Bakar, kalau hewan binatang begitu dia itu mati, tidak ada alam kubur untuk binatang. Tidak ada pertanyaan mungkar nangkir untuk binatang itu mboten enten. Hewan binatang niku mboten enten benjang pertanyaan man rabbuka, man nabiyuka mboten enten. Tidak ada alam kubur untuk binatang. Dan kelak hari kiamat hewan binatang dihidupkan kembali, tapi setelah itu dihanguskan menjadi abu. Tidak ada yaumal hisab, yaumal mizan untuk binatang itu mboten enten. Mboten enten binatang yang repot perjalanan Shiratal Mustaqim itu sebenarnya mboten enten. Tapi kita manusia Bapak Ibu nggih. Masya Allah, ya Allah, astagfirullahaladzim. Kita ini manusia. Panjenengan pirsa piyambak setiap hari disibukkan oleh berbagai kesibukan di dunia ini. Sibuk mencari nafkah, ngadepi berbagai masalah, menata rumah tangga, mendidik anak-anak. Urusan lancar kadang nggih mboten, badan sehat kadang nggih sakit. Dan pada akhirnya kehidupan kita akan berakhir. Nuwun sewu, siapapun orangnya, termasuk saya sendiri, ketika berbicara tentang kematian, tentang alam kubur, ada yang pura-pura tidak dengar, ada yang katakanlah cuek tidak mau tahu, ada yang ketakutan karena merasa banyak dosa. Tapi itu akan kita hadapi, dan kita tidak akan pernah tahu kapan Allah akan mengakhiri kehidupan kita di dunia ini. Pramila, monggo nggih, kita ini menjadi manusia yang baik dengan tidak perlu menjelekan orang lain. Kula wangsuli malih, monggo kita ini menjadi manusia yang baik dengan tidak menjelekan orang lain. Monggo kita menjadi manusia yang benar dengan tidak menyalahkan orang lain. Dados kesimpulanipun, mugi-mugi dengan jantiku mantaba niki, pesantren Mambaul Ulum Aswan Yai Jabur niki ngunduh ridhanipun Allah. Mugi-mugi dipun paringi barokah, manfaat, maslahat. Dan semogalah putra putri Yai Jabur, putra putri Yai Jabur siap untuk menjadi estafet, nerasakan perjuanganipun abai, perjuanganipun baik, ngelestarekaken, langgengaken pesantren Mambaul Ulum niki ila yaumil qiyamah. Dan santri-santri
Nyuwun sewu lho nggih. Santri-santri panjenengan mondok wonten ing pesantren asupan Yai Jabur iki leres sanget. Yai Jabur ini punya sanad keilmuan yang jelas. Beliau niki rumiyin mondokipun wonten Kiai Ahmad Jayuli, Pondok Peloso Kediri. Jelas, Kiai Ahmad Jayuli niku bapakipun Gusmi. Kiai Jayuli rumiyin mondokipun wonten Yai Zainuddin Nganjuk. Yai Zainuddin niki santrinipun Mbah Yai Khalil Bangkalan. Jelas sanad keilmuanipun. Pramila santri-santri niki, anda ini, semogalah masa depan anda sukses cemerlang, solih solihah, diparingi kejayaan dunian wa akhiratan. Nuwun sewu, wonten malih ingkang kedah kawula haturaken nggih. Kita ini setiap hari ingkang sampun ngantos ketinggalan. Nyanyuwun dhateng Allah. Mugi-mugi Allah paring pangapura dhateng dosa-dosa kita sedaya niki. Paring ampunan dhateng dosa-dosa tiyang sepah kula panjenengan. Jenengan kula aturi seorang Gusmi nggih. Gusmi itu, kalau saya mengatakan bahwa beliau ini wali min auliyaillah, karena sing dawuh para waliullah mboten asal-asalan kados zaman sakniki. Kalau wangsuli malih, kalau saya mengatakan Gusmi adalah waliullah, didasari sing dawuh niku para waliullah. Yai Hamid Pasuruan, Mbah Yai Dalhar Magelang, Mbah Yai Mubashir Mundir Kediri, dan lain-lain. Dan Gusmi sepanjang hidupnya tidak pernah mengaku-ngaku wali dan melarang pengikutnya mengatakan Gusmi itu seorang wali. Sebab napa kula matur ngeten nggih, kita hidup di zaman akhir, warna-warni kahanan dunya niki hanya satu tujuan, sing penting aku iso urip. Wonten manungsa sing ngaku-ngaku malaikat, ngaku-ngaku nabi, dan yang paling marak di akhir zaman ini 20 tahun terakhir napa? Wonten pundi-pundi panggenan selalu ada orang yang mengaku dirinya itu seorang wali. Tondo-tondo akhir zaman, masya Allah, kalau kadang-kadang prihatos, di mana-mana ada mengaku-ngaku dirinya seorang sok wali-walian. Tujuannya memang setunggal, pengen urip penak tapi tidak gelem kangelan, macak wali. Niki memang masya Allah. Oh nyuwun sewu Bapak Ibu nggih. Niki kan ugi dalam rangka holipun Mbah Jayuli, putra-putra sedaya. Jenengan kula aturi, waliullah diangkat oleh Allah langsung. Ingkang ngangkat wali niku sanes menungso. Benten seorang ustadz, seorang ulama. Nah, Allah menciptakan seorang wali sedunia. Itu jumlahnya cuman 313. Itu dibagi negara sedunia. Jenengan bayangkan. Sedangkan dunia ini ada sekitar 200 negara. 313 dibagi 200 negara. Berarti kan tiap negara paling wonten 2 wali, 3 wali, 4 wali. Semisal Arab Saudi wonten 2 wali wah. Malaysia 3 wali wah. Yordania 3
3 wali dan seterusnya, termasuk Indonesia ini. Mungkin kebagian 2, 3 atau 5. Tetapi praktek pun jenengan pirsani. Masya Allah. Di mana-mana orang berlomba-lomba mengatakan dirinya seorang wali. Loh, padahal jenengan kula aturi, padahal wali itu jabatan akhirat yang tidak bisa dibahas di dunia ini. Apalagi di tempat keramaian itu mboten pareng. Mereka ini punya prinsip nggih. Idfin wujudaka tahta ardil humul. Selama yang bersangkutan masih hidup, pantangan bila ada orang yang mengatakan si A ini wali, si B ini wali. Pramilo, jangan mudah percaya. Jangan mudah percaya. Sebab memang zaman akhir. Niki namung sekilas wawasan tentang wali. Intini pun wali Allah itu jabatan akhirat, bukan jabatan dunia. Tidak boleh semisal dikumandangkan di depan orang banyak niku mboten pareng. Termasuk karomahnya. Selama wali ini masih hidup, pantangan bila ada orang yang mengatakan, menceritakan karomahnya. Ngoten lho nggih. Paham jenengan nggih? Sebab semisal contoh mami kados ya Hamid Pasuruan. Contoh mawon nggih. Ya Hamid Pasuruan niku nanti pada suatu hari rawuh wonten ing pengajian wonten daerah Malang. Namun sekedar sebatas tamu kemawon. Lah, sang kiai, sang penceramah niki mencerita di depan ribuan orang bahwa ketika tidak haji wonten Mekah pinanggih piyantun Irak jagongan dipuntangati, kiai antum dari mana? Saya dari Pasuruan, Indonesia. Lajeng piyantun Irak niku tanglet, antum kenal dengan Kiai Hamid Pasuruan? Lajeng Kiai Pasuruan niku kaget, loh kok anda kenal dengan Kiai Hamid? Lajeng piyantun Irak kalau jelasaken, setiap halnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Kiai Hamid selalu datang, selalu rawuh. Padahal secara zahiri pun Kiai Hamid kan boten nate ndak teng pundi-pundi. Niku dipun critakaken wonten ing pengajian. Saknalika Kiai Hamid niki nggih ngertos bilih karomahnya dibicarakan di depan banyak orang, langsung nangis, langsung kundur, dumugi dalem mlebet dateng kamar, nyuwun ngapura dateng Pangeran, ya Rabbi, napa dosa kula ya Allah. Ngeten lho nggih. Napa salah kula ya Allah? Kok wonten tiyang nyeritakaken kelebihan ingkang panjenengan paringaken dhateng kula. Niki. Begitu juga dengan Gusmi. Pernah dulu tahun 70-an ada seseorang yang punya keponaan sampai umur 9 tahun tidak bisa berjalan. Kalau semanten piyambak sampun sowan dateng tabib, dateng dokter, dateng dukun, dateng kiai, dereng judu istilahipun padoh tombo. Satu-satunya orang yang belum pernah ketemu adalah Gusmi. Niku piyantun desa Ploso, Kediri. Di tengah-tengah putus asa keranten pun batas maksimal piyambake boten pikantuk jodoh tombo, bibar sholat jamaah wonten ing Masjid Mbah Jayuli Pondok Ploso, tiba-tiba Gusmi niku lenggah wonten ing teras madrasah ngajeng Masjid Pondok Ploso. Si tiyang niki langsung sowan matur, Gusmi, kula gadah keponaan Gus, ngantos umur 7 taun boten saged mlampah. Karepmu piye? Kula nyuwun doa barokah panjenengan Gus kagem keponaan kula niki. Niku terjadi tahun 70-an.
Gusti dawuh ngeten. Saya mau memohonkan pada Allah untuk obat keponakanmu itu. Dengan syarat bila keponakanmu itu sembuh dan bisa berjalan, jangan pernah engkau ceritakan pada orang lain selama saya masih hidup. Nah, ngeten lho nggih. Kecuali kalau saya sudah mati, silahkan engkau cerita. Nggih Gus. Laju Gus niku dawuh, wis saiki awakmu mulya, ponakanmu mengko golekno semut sing rupane ireng. Terus dulangno ning gone ponakanmu kuwi. Dipun laksanaken. Padha semut sing warinipun cemeng dipun dulangane keponakan iki dalam waktu 30 menit. Si keponakan bisa berjalan. Tapi si Pak Dene niki mboten wantun cerita dateng sinten kemawon. Takut dengan dawuh Gusmi. Niki lho nggih. Artinya mereka itu memang rahasia. Idfin wujudaka tahta adil humul. Mboten kados zaman sakniki. Pramila kesimpulanipun Gusmi damel semaan aku damel dikul hafilin ingkang dipun istiqomahaken Kiai Syaiful Bari dipun istiqomahaken Yai Zabur wonten ing pondok niki masya Allah pun panjenengan yakini kegiatan pun jelas damel Quran dikul hafilin ingkang dipun waosae guru besar pun orang yang bisa dipercaya untuk kita derek wonten akhirat. Niki kesimpulanipun mugi-mugi kita niki pun paringi bahagia donya akhirat. Doa-doa kita mugi-mugi mustajabah. Napa ingkang kita suwun dhateng Allah. Mugi-mugi diparingi keberhasilan. Kula panjenengan iki mugi-mugi dipun takdir slamet wilujeng. Salamanallah wa iyyahum min dhaiki dunya wa dhaiki yaumil qiyamah. Ingkang terakhir nuwun sewu kawula piyambak kadang-kadang menawi ngemuti masa depan yang panjang dosa nggih kathah sanget praktekaken akhlak budi pekerti ibadah ingkang sae dereng saged. Tetapi rumin Gusmi nate dawuh jangan putus asa. Allah yang punya Asmaul Husna. Mugi-mugi kula panjenengan diparingi panjang umur ingkang sae saged manfaataken waktu-waktu ini kita dengan baik, dengan prinsip fokus ke akhiratan, dengan tidak meninggalkan kewajiban kita wonten ing donya niki. Dumateng Yai Zabur panjenengan mugi-mugi dipun paringi panjang umur ingkang berkah manfaat husnul khotimah, putra mugi-mugi paringan mulya donya akhiratipun. Pesantren Mambaluk Ulum niki mugi-mugi dipun paringi kejayaan ila yaumil qiyamah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anbiya mursalin wa ulil asmi alhamsi minar rusul wa jami'il malaik al muqarrabin. Al-Fatihah. Salatil awliya al mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahu fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Kiai Ahmad Jayuli, Nyai Rodiah Jayuli, putra-putra sedaya rahimahumullah. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi ruhina Kiai Habib Jayuli Gusmi wa zaujatihi rahimahumullah. Al-Fatihah. Sesepuh wa sholihin fi hadi dairah khususon Mbah Abdullah Satar, Mbah Ali Rohbini, Mbah Abdullah Qori, Mbah Said
fi Ketapang, wa ila hadrati Bapak Kufron rahimahumullah. Al-Fatihah. Ila hadrati Kiai Wahab wa abi Ki Holil dilem kepanjen, wa ila hadrati Kiai Anwar, Kiai Mujahid, Kiai Ridwan, Gus Nur Salim, Mbah Thohir Mungkuk Singosari, Mbah Patuk Songgoriti, wa ila hadrati Haji Ahmad Jubandi, Haji Marjuni rahimahumullah. Al-Fatihah. Sesepuh al-makburina fi desa mriki, khususon Mbah Yai Hasbullah, Mbah Nyai Khadijah rahimahumullah. Al-Fatihah. Wa khususon Mbah Kiai Imam Arifin, Ibu Nyai Hajah Maimunah, Ibu Nyai Hajah Hanifah, Ibu Nyai Hajah Hindun rahimahumullah. Al-Fatihah. Gus Fauzan rahimahumullah. Al-Fatihah. Kiai Syaiful Bari rahimahumullah. Al-Fatihah. Tiang sepah kita sedaya, bapak ibu kita ingkang sampun kapundhut, sampun sedo, sampun sowan wonten ngarsanipun Allah rahimahumullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wahumma bahli wa ausil syawaba jantiku mantabah. Semaan Al-Quran dikul hafilin, khususon Mbah Yai Hasbullah, Nyai Hajah Khadijah, Mbah Yai Imam Arifin, Nyai Hajah Maimunah, Nyai Hajah Hanifah, Nyai Hajah Hindun, Gus Fauzan. Ya Allah, barikatan mubarakah, kasyirotal barokah, kasyirotal manafi. Ya Allah, nyuwun mahfirah, nyuwun rahmat, nyuwun ridho saking panjenengan kagem piantun ingkang kasebat kala wau. Ya Allah, panjenengan paringi padang di dalam kuburnya, panjenengan paringi kajembaran di dalam kuburnya. Ya Allah, ya Allah, jadikanlah kubur mereka sebagai taman surga. Ya Rabbal Izzati, ya Allah, an isna bi mautatil ula wal wiladati saniyah wa ahyina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan kami ini, ya Allah, kekuatan, ketabahan, kesabaran menjalani kehidupan di akhir zaman ini. Ya Allah, qiyat iman, istiqomah taat datang panjenengan bi husnil khotimah. Ya sahibal asmail husna, panjenengan pemilik kun fayakun, panjenengan pemilik alam semesta ini. Kami hanyalah hamba-hamba yang lemah, yang kecil, yang hina, yang tiada punya daya kekuatan apa-apa. Ya Allah, kami hanya berharap ampunan dan pertolongan dari panjenengan. Berilah kami ini, ya Allah, khususon Kiai Jabur putra wayah sedoyo. Ya Allah, penderek jantiko mantabah, santri-santri Gusmi, panjenengan takdir, panjenengan qadar, bahagia fit dunya, bahagia fil akhirah, bejo fit dunya, bejo fil akhirah. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan rumah tangga kami, keluarga kami, anak-anak kami, hasanah fit dunya, hasanah fil akhirah, wa salmini wa iyyahum min doikid dunya wa doiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah. Bismillah. Ila hadrati syekhina wa murabbina Ki Hamim Jasuni Kusmi wa zawjatihi. Al-Fatihah. Bismillah. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين
Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Halim ya Hanan ya Malik ya Mubin wa la natlubu syai'an illa anta ya Mu'in. ربنا استقم ذكرانا وذكر الغافلين واجمعنا في الأبرار خيارك الفائزين. شكوناك ربنا بابد في نفسنا لتغفرنا غفار ولتسننا. بدوام المعرفات آدم لقاءنا بحضرتك إلهنا يا إلهنا. سألناك الاستقامة في تذكرك واستقامتنا في تشكر نعمي. يا كريم يا كريم أنعمنا بنعمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا برحمتك. يا لطيف يا خبير نجينا من المحن يا قوي يا متين أنجينا من الإخان. يا جليل بجلالك أثبت الإيمان ربنا خير الموزنين أنزل المينان. ربنا أحسن لنا ظاهرا وباطنا مع حسن ظني بحضرتك يا منان. Pangeran panjenengan dan dosi kula niki lahir batin sarana manasae kang suci. Wa ya alimu a'ti lana ilman mu'malan wa li ra'iyatina ilman yudkhilul jinan. Al-Quran kalamullahil hannan wa adkhilna bidzalika faradisal jinan. Ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah barik lana wa lahum ajma'ina ya Allah.
بجودك يا جواد يا واحد يا صمد اجعلنا من الفائزين فوزا في الأبد. يا سميع يا بصير يا واجد يا أحد سألناك نعمة لا تحصى أنت المعاد. وأنت صاحب كن فيكن إذا أردت شيئا وجوده أنت مريد المراد. يا غني يا حميد ويا رزاق قد رجونا سلامتنا في الدارين فقط. باسمك العظيم حاصل جميع ما قصدناه من ذكرك والتشكر في الأوقات. يا علي يا عظيم يا قهار بفضلك سلمتنا من الأهوال والآفات. يا سلام يا سلام يا قاضي الحاجات يا رفيع ارفعنا عندك أعلى الدرجات. يا أول يا أخير سألناك بعدلك رضا مكرونا بحسن الاعتقاد. ربي رب العزة كنا من المفسدات سلمنا من الأهوال ومن المهلكات. لقد حق قولك المكتوب في فرقانك من عرفك بجاتك لا في جنتك. سألتك ربي صحة القلب والجسد وعافية الأبدان والأهل والولد. وطول حياة في كمال استقامتي وحفظا من الإجاب والكبر والحسد. ورزقا حلالا واسعا غير ناكس يكون لنا عونا على منهج الرشاد.
وحقك عرفني ووافق إلهي للقيام بي فضلا وجودا مع المدد. وعرفني حق المصطفى للقيام به على ما تحب وترضى يا صمد. يا وعرفني حق المسلمين بأسري علي ووفقني للقيام على الأبد. يا بجاه النبي صلى الله وسلم عليه وآل دام والحمد للأحد. الفاتحة. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا يا ربنا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا يا الله جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا وذنوب أساتذتنا وذنوب مشايخنا بفضلك وجودك وكرامك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن وأكرمنا بكرامة ختم القرآن وشرفنا بشرفة ختم القرآن وألبسنا بخلعة ختم القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرامك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن واهدنا بهداية القرآن وحسن أخلاقنا بزينة القرآن وآمتنا يا الله عند تلاوة القرآن. رب اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين الطيبين الطاهرين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين واكتب السلامة والعافية والصحة علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمؤتمرين والمقيمين في بحرك وبحرك
في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد عليهم أجمعين. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولأرواح أولاده وأصحابه وأزواجه رضوان الله عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وجدودنا وجدتنا وأقربائنا وأصدقائنا وإخواننا وأخواتنا وأساتذتنا ومشايخنا ولمن لو حكم علينا ونخص خصن حضرته سيد الشيخ حميم جازولي وزوجته وإلى حضرته المرحوم حسب الله وإلى حضرته وهي إمام عارفين ولجميع الأرواح من ذكر أسماؤهم بهذا المجلس ولجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم خفرة من خفار النيران ببركة القرآن العظيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. بسم الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Monggo sungkeman saking arah utara nggih. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب